magpabilin kamo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, pag higugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. One look, dark room, meant just for you. Time moved too fast, you play it back, but Kami ni Madonna, nagkaila mi way back 2018. No? Nagkita mi o sa sapan lang online application. No? enough small talk. He drives coffee at midnight. Nag-meet up yun me first is 2019. And then, nag-adto siya og CDO para i-meet ko. Your shoulders brush, no proof, one touch, but you felt enough. You can hear it in the silence, silence. You could feel it on the way home, way home. Ako na lang message sa iya, sa ilang parents, no? Sa iyang parents na ako na bahala sa inyong anak. I will take good care of her. No? So dili na ako siya pasakitan, and we promise each other na ako na magani may mga away-away, walay physical, no? Pan lang sulti lang na walay physical nga buhat, no? Morning, his place, burnt toast. Sunday, you keep his shirt, he keeps his word. And for once, you let go of your fears and your ghosts. One step, not much, but it said enough. You kiss on sidewalks, you fight, then you talk. One night, he wakes, strange look on his face, pauses. So, akong ibati karon nga hapit pila na lang ka oras, wedding na. So, excited nga pulba ug happy. Love, you can hear it in the silence, silence. You can Madonna, miyanay ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugpos kanunay sa imong kagulingon diya sa paghigugmaw pag-alagad sa imong bana? Oo, Padre. Jake, miyanay ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugpos kanunay sa imong kagulingon diya sa paghigugmaw pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. and he keeps a picture. Mausab kaninyo, Jake ug Madonna. Karon mo, sugod mo sa inyong managtiayon nga kinabuhi. Naamoy mga plano siguro. Apan kada mga plano ninyo, usahay mausab. Ewa man ta mahibaw. Kung sa po'y plano sa Ginoo. In the silence, you can feel. So I promise na in front of your families or friends, no? Especially in front of our Creator, no? I promise that I will take good care nimo. So see you later, and I love you. You can hear it in the silence, silence. You can feel it on the way home, way home. You can see it with the lights out, lights out. You're in love, true love. Unta happy atong married life, and then kung naa may mga temptations sa ato ang relationship, ato ra untang makangker tanan problems ug mga challenges. And I love you so much, and unta happy ta sa ato ang kaminyoon. You